TPF borok oli sadon. Kintu yang sasi ang bipak no je khaitha ang thung si kubul tongkho. Kintu ang surrender wngnai borok ya kho oli sadon. Oh, hwnkhe Dunhori kamini. Hwnkhe miya phro Tipra Motha song khe nirokno photo rok tisagwi net rogo roi tongo, TPF ni selanda rok hai hwnwi. Borok khe ano tamo kha kaibi borok asok phaidi hwnwi ang mole ma asok jal ha thik no ang na hwnwi ya bo ang surrender jibono rwjaya. Ang oro se ha patap khe je chini o TPF ni jaga, o jaga se ang tong thangnai. Thwi si rwi thangnai kho ni bodla. Aswk dora se o. Thangnai yang si salai ma tong kho. Hwnkhe tabuk o photo bulai, photo buya kon Tipra. Bo bahai khe bui thangkha, bo to ang samaliya. Tipra Motha song khe nono selanda rok mani bo dala sina. Bo huda huda hi ang jibono hai khe rwja. Oro hai ang bahai oro sanda roi bahai oro tongnai bo ha. Yo. Nini rok waisa hal hani oro se jibon pa thangnai ang. Aswk chalak khai tongo. Aswk chalak na bro. Bapre. Do, do. Ha, oro boro ronai ba pho. Rusi rolang yo ha. Hwnkhe jibon kusung sapa se. Miya phro TPF ni kebo selanda ronai kwrwi bwle na? Ronai kwrwi. Kwrwi. Tamo do yang ba bobo ulta pulta yang uisa, yang uisa, yang uisa, yang uisa ba, Bobo chini borok, TPF ni borok wngya boba. TPF ni borok sing yang khe. Bobo yang uisa, yang uisa, o dalali wngkha mani hai si boba. Tobela Tipra Motha rok ba hakhe de prochar khlai tong tongmo. Chwng le Madan no chwng le yakhaiya. TTO no chwng yakhaiya, TTO se chwng tongnai. TPF o tongnai? Tongnai. Madam no jespa yakhaiya? Yakhaiya. Hinkhe miya aphro Tipra Motha rok khe nirok no selanda rok ha rok hi photo rok twi salai rwlai tongma ba. Hinkhe aphro nirok bazar, dogano thangmani de twma? Dogano thangwi ang cha nung tongphro no borok photo tisago. Aphano ang kheno o group bo tongya. Dogano se ang aswk tongo. Oh, hai sina? Hinkhe bono si dalar abo TPF ni selanda rok hin rwlai tongo? Roya chwng, chwng salina roya. Chwng dogano se cha nung tongo. Aphano se borok amo mobile sagwi borok tisai nago. Aphano ang le tei tisajak, tisajak bono samai ang dogan bising si. Ang le waisa bai kajak sing. Khe nini khe bahai khe abo salang. Ang ba sao. Sakhe sing oro, oro kai. Salanda rojak de? Rojak ya, ang salenda. Oh. Ya hai thang dogan thangma si. Dogano hai berai tongma si. Boro ang ya kanai ba. Hingke hai Tipra Motha rok dalal si prochar khai tongkha na hai khe photo. Borok dalal si khai tongo hai ni. Committee ni borok bo te hai o jaga se hai. Chwng borok committee ni borok ba chwng ba ya kanai ba. Hai masa khe bo chwng tongnai hai. Chwng masa khe, chwng masa khe bo tongnai, chwng khoroksa khe bo tongnai hai. Hingke kebo si salanda rojaya na miya aphro TPF ni? Roya. Roya ke si. Roya. Royo. Borok meeting khlai kha, meeting thang khna, khnai bai kha. Aswk si. Hai o dogano bahai joto khnai tongo hai tana. Sabrung dogan thango. Miya aphro oro je borok nukmani sara roi se bari ni khe se ang bo nukble aro masa aro mangnai khe. Oroni ba borok kom khe se nukble. Chwng kwrwi, chwng thamo jora bo cha pha nung thangnai, tamo pha thangnai dogano ba. Ta hai khe, ta bwtwi sansa khe thangnai kan dogano. Ale ang phaio, ale o palo sa sa achuk twi tong. Ang dogano bisi se cha nung thango. Ma aswk jal ho samai ang. Ale aswk ya. Omo lockdown bai, hai khe di hujagwi. Nwng ba sok khe phisi? Sok nungja. Sok khe phima se, daksa si phai tong kho tini, di posa nungmani. Borokni bisingo borok tongma rok khai. Bo to ang sami sarung mali. Sarung mali la. Bosi, bosi TPF ni salanda rojak, hai khe si rojak tabo. Ne do. Roya jibono hapatap kipitang pasi, soito roya roya sia. Boi roja tong, roya tong, bo roya. TPF no chuba khai thangnai na. Ma chuba ya to tong hai. Thui siroi tongnai. Ha tei dophani bagwi kwbwi choba khainai hinkhe PK madam simi si. Tei kebo. O Samoi. Oro phai khe hi.